día de la fogata y cantos, pues llegó otra vez. ¿Qué esperan, compañeros? ¡Canten! La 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 la. La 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 la. No todas las criaturas celebran como ustedes. Sí, los dragones no celebran festividades de ponis. ¡Claro que sí! Yo adoro la víspera de la fogata. Se trata de amigos, de regalos, de familia y de regalos. Y además se trata de olvidar las diferencias para unirnos todos, como los ponis terrestres, los pegasos y los unicornios lo hicieron en la primera festividad. Ah, ¿por eso pusiste el fuego de la amistad en la punta del árbol? ¿Para que eso nos recuerde su unión? Porque es 20% más genial. Este es mi día favorito del año. No es que no me gusten los demás. Los martes son geniales. Yo no gustar cuando comenzar vacaciones. 2 semanas completas sin clases. ¿Cómo va a sobrevivir Ocelus? Todos disfrutarán el tiempo libre para ir a casa con su familia, a celebrar sus propias tradiciones. ¡Atención todo el mundo! La escuela cierra oficialmente. ¡Felices fiestas y nos vemos después de vacaciones! Y para los que vayan a viajar fuera de Equestria... ¡Sí! ¿No se preparan para salir? Si se les llega a ir el tren, será una larga caminata. Vayan a empacar y los llevaremos a la estación. Ojalá se sea maravilloso. Querer ver a mi familia. Es la nueva corbata de moño que quería, ¿verdad? Tendrás que esperar para ver. Voy a esperar, pero mientras tanto voy a sacudir. My little pony, my little pony. Me preguntaba qué era la amistad, my little pony. Hasta que su magia me quisieron dar. Aventuras, Diversión. es fuerte y fiel, de gran corazón. Ser amable Es la solución. La magia lo hace aún mejor porque es pony. Siempre habrá una gran amistad. My Little Pony, la magia de la amistad. ¿Qué fue lo que pasó? Todo está arruinado. Eso fue lo que pasó. Y no creo que haya sido un accidente. El club del día de la fogata. Estuvo aquí arriba. ¡Por allá! ¡Está afuera! ¡Por allá están las habitaciones! ¡Mejor entrégate, quien quiera que seas! ¡Te tenemos rodeado! ¡Hola! ¿Hay alguien por aquí? Revisaré la puerta trasera. ¿Qué está pasando? ¿Es otra fiesta de decoración? ¿Alguna criatura ha entrado aquí? Pues sí, todos nosotros, para empacar, como tú nos indicaste. Después de eso, ¿escucharon algo? ¿Qué pasa? ¡Jonah, ya empacar! ¿Pasó algo malo? Está cerrada, no hay salida. Pero quien lo haya hecho tuvo que haber llegado aquí. Lo vimos entrar. ¿Quién haya hecho qué? ¡Wow! Eso para nada está bien. Y quien lo haya hecho corrió hacia el dormitorio. Nadie salió y todos ustedes aún están aquí. Uno de ustedes debe haberlo hecho. Pero, ¿por qué alguien sabotearía la víspera de la fogata? ¡Ah! ¡Jack no hacer esto! ¡Jonah ofendida por esa acusación! No sabemos lo que pasó. Tal vez esto ni siquiera fue a propósito. Pero a quien haya causado este desastre le daré la oportunidad de sincerarse y de que explique todo. Lo haré fácil para ustedes. Cierren los ojos.
Ahora, si alguien lo hizo, alce la pata, o la garra, o lo que sea. Spike, entonces, tendremos que... Spike, ya abre los ojos. ¿Qué? ¡Oh! ¿Qué hay de mí? Todos háganlo ya.